Cathiang kan rel lai. Marka dal 12nak caang 3 kan rel lai. Jesuh cu Bethany khua i Simon thinghmui pa inn ah khan rawl a hrawm. Rawl an ei lioah khan minu pakhat a rung lut i lungrang rawl khat tein zihmui a ṭha bik phun kha a rak i put. Thawl kha a kuai i zihmui cu Jesuh lu ah khan a bungh. Cuka i a ummi a cheu cu an thin a hung i, Zeicahdah mah ti khin zihmui khi a hloh hnga? Fawi tein tangka 300 ah zuar khawh a si ṭung hnga. Cun cu tangka cu misifak pe hna sehlaw a ṭha deuh hnga lo maw? an ti. Minu cu fak piin an mawhchiat. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a thawh hna i, Ngol ko u, amah nan ti lengmang nak zeihmanh um hlah. Ka ca i a tuahmi hi ai dawhmi le a ṭhami thil a si ko. Sifak cu nan sinah pei um zungzal ko lai cu. Bawmh nan duh hna tik bawmh nan duh tik hna paoh ah nan bawmh khawh ko ṭung hna. Kei cu nan sinah ka um zungzal ṭung lai lo. A tuah khawh tawk pei a tuah cu. Ka pum zihmui i a ka toih cu vui awk ca i a hlankan in a rak ka timhtuah chung pei si cu. Hihi ti hlah u, vawleicung khuazakip i thawngṭha an chimnak paoh ah hi nu nih a tuahmi hi amah philh lonak caah an chim camcin lai, tiah a ti. A tuah khawh tawk pei a tuah cu a si lai. Hmasabik ah caanṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian nih tiah tam si ko seh. Ka hin CMC Khrihfabu he lunglawm te tonnak caanṭha a ka ai ti kha an chim ta lui. Thong li le hei sarih silo ka ruah voi khan rak ka chim chom tawn si nai US program he ai ṭek caah khan ka rak thiam lo i tutan ah ka hin ka rat khawh sa kai lo ti kha van chim ta ka duh. Mah lawng te tu hi hna kan pawh pah ngai hna i kan hmai kan khap pah lo ngai hna. Ka phak ka sang ka tel dam lo ka um colh i a zei si zong ah ka dam Pathian tu nih dam ka pek lai te ka ruah i i tuzing zong hi saupi ka chim len lai lo i tawi tein chim khawh ka zuam lai i camping lei tu a caan kan hman te ko lai caah khan tu hi ka si dingmi hrawnghrang tu hi thlan chuah hi te hrawnghrang pawl ka um le tawi tein chim khawh zong kai zuam lai. I tuzing ah ruat ṭi hna sih ti ka duhmi te hi Jesuh rawlhrawn in kawhnak kong si. Marka 14nak zawn te ah hin Luke dal sarihnak ah a ṭil chap ti um i caang khatnak khan kan rel lai i atu cu Lanhtak puai le thilnu cawh lo changreu puai kha nihnih lawng a duh cang. Tlangbawi upa hna le phungbia cawnpiaktu saza pawl hna kha Jesuh cu a thli tein tlaih i thah khawhnak ding lam kha an kawl. Puai lio i kan tuah ahcun a ṭha lai lo tiah mi, mi an i tuai tuk sual lai tiah an ti. Hika zawn te ah hin Jesuh a thih lai nithum hrawng ai duh te ah khin si hi rawlhrawn ko hi. Hi rawlhrawn kotu pa hi Simon ti si i Luke dal sarihnak i ṭialmi ṭial a ṭial ṭhanmi ah cun Simon thinghmui pa tiah ti si. Hi Simon hi Jesuh nih hin thinghmui a si i rak damter dawh seh. A rak damtermi pa kha si dawh si i zeicahtiah thinghmui hi mithiang lo an si caah khuachung um khawhnak nawl an nei lo i Jesuh nih a rak damter caah Jesuh thawng in damnak rak hmu ti ruahmi si. Hika zawn te ah Jesuh cu Bethany khua i Simon thinghmui pa inn ah khan rawl a hrawm. Rawl an ei lioah khan minu pakhat a rung lut i lungrang thawl khat te zihmui a ṭha bik phun kha a rak put. Hika zawn ah hin Luke dal sarih a chimmi ah khan Jesuh cu thinghmui Simon inn i rawl a hrawn ah khan zei ruangah dah hi pa nih hin rawl hrawn a kawh ti ahcun profet taktak a si maw si lo, Pathian fa a si maw si lo ti kha hngalh ti si. Ai buaipi cemmi cu zeidah si ti ahcun rawl hrawn ka kawh lai i a va chim holh rel ka zoh lai, a cawlcangh ning ka zoh lai i Pathian fa profet a si maw si lo ti kha kawl lo hlan lai a ke ka khat lai ti lai cu ka zoh lai i profet a si maw si lo ti hngalh kha a duh caah khan rawl hrawn a kawh i cu rawl hrawn a kawh lio ah cun a sualmi nu tiah a ti. A sualmi nu pakhat kha a ra i ti. A sualmi nu pakhat kha a ra i anih nih hin zeidah tuah ti cun zihmui 300 man kha van i ken i kha lio i 300 man kha a tam taktak khi si. Jesuh kha 30 hrawng hei zuar ko cu mu. Cu ahcun 300 man hi hi 300 man hi a tam taktak khi si. Bible hrilhfiah an ṭial ning le bang ahcun hi nu hi zei ruangah dah hi 300 man hi a neih khawh hnga ti tiang khan ṭial tikah amah hi hlawhhlang muidawh a si i Rom ralkap hna nih nupi ah an hman tawnmi a si caah hi tiang hi mirum mi hna nih an thih tikah an ruak thu colh lo ding i an i thuh tawnmi zihmui kha a neihnak si ti an ti. Cu tikah cun rawlhrawn a kotu pa nih hin ka kawh lai i a biachim holh rel ka zoh lai i Pathian mi profet a si maw si lo ti kha ka hngalh lai tiah an in ai tinh cemmi kha cu Pathian mi a si maw si lo ti hngalh va duh khi si. Cu lio ah cun a sualmi nu nih cun zeidah a tuah ve tiah cun hi tluk misual ka si na hi maw Jesuh nih hin a ka dawt i hi tluk misual ka si na hi maw Jesuh nih hin a ka ngaihthiam ti kha a ruah tikah amah sualnak a ruah i ngaithiamtu ngaihthiamnak lei kha a ruah tikah zihmui 300 man cu a khuai bak i Jesuh cu a lu a toih i a sam in a nawh i a ṭap lengmang ko ti. Cu lio ah cun zultu pawl hna nih khan zeidah an i buaipi ve ti ahcun zultu pawl le kha i ei ri ummi hna nih an buai cemmi cu phaisa a si ve. Zei ruangah dah khi vialte phaisa man khi a lak in a suak sam ko hnga? Zuar si law 300 cu a tam tuk ve caah ngakṭah a bawm sala a ṭha tuk hnga aw tiah an i ceih len ko ti. Cu lio te ahcun Jesuh nih a timi te cu amah nan mawhchiat lengmang mi hi a sullam um lo. Ngol ziar ko u. Zeicahtiah ngakṭah cu nan dawt taktak a si ahcun nan sinah pei ngakṭah cu an um zungzal ko lai cu. Hi a tuahmi hi a hmaanmi thil le ai dawhmi thil a si. Zei ruangah ti cun kei cu nan sinah ka um zungzal lai lo i tu hnu ni thum ah cun ka thi cang lai i ka thih hlan te ah ka thihnak ding le vui ka si lainak ding a rak langhter chungmi thil ṭha a tuahmi te hi ai dawh ngaimi thil a si caah a tuah khawh tawk te pei a tuahmi si cu ti a ti le hi tu zing ah tlawmpal te langhter ka duhmi te cu si. Minung nih hin Pathian zong nih hin kan tuah khawh pin he kan fial lo. Amah belte kan tuah khawh tawk te tuah cu kan fial ve. Le kan tuah khawh tawk te tuah lo tu hi cu sual si ve le. Chungkhar ca maw, Khrihfabu ca maw, miphun ca maw, kan tuah khawh tawk te kan tuah dingmi te hi tu zia tlawmpal te chim ta duhmi te siseh. 2008 sirua te ruai kum ka palh nga dak maw? 2008 ko te ka ruai i Chelsea le Man U kha Champions League ah rak i tong i final rak kai i kan rak zoh hna i bawlung chuih zoh kan huam tuk lio cu si kaw kan rak zoh i Champions League final cu chui i a caan an pekmi hna zong an i tei kho ti lo. An i tei khawh ti lo caah khan caan an pekmi hna zong ah khan overtime zong khan an tei khawh ti lo caah final cin chui i si Ronaldo Man Europe liam si kaw penalty an chuih bak khan a thiam cem kan timi bak amah bak nih a tloh kho. Panga panga chuih ka si si Ronaldo nih tloh i Chelsea lei khan a donghnak cem a van chuih tu ding khan John Terry kha si. A van chuih ve bak i a nal ve hoi i tloh ve hoi ko. Pathum pathum an thim ṭhan hna i pathum pathum an thim bak ah khan a donghnak cem Anelka timi nih khan a chuihmi kha Van der Sar timi a hlan i Man U goal pa nih khan a rak pek khawh i an pek. An van ti bak khan Van der Sar kha TV khan ah khan an luhter colh i interview an tuah i bia chimmi te cu Kawl na mawh lio ah khan na nga ah hin thinphannak hmuihmai zong kan hmu lo. Zeitin thla ka tlaih khawh hrimhrim lai tiah nangmah zumhnak maw na nei tiah na hal le. A timi te cu Mai paritat vialte nih hin keimah ka cungah hin ka tuah khawh tawk pin khi cu zeihmanh tuah ding khin keimah munition an chia lo ti. Le keimah zong nih kai tin bak ve mi cu Man U caah hin ka tuah khawh tawk te cu ka tuah lai ka ti le penalty cu ka va tlon a si zong ah hohmanh an ka mawhchiat lai lo. Penalty tlon kawl bawh nih seh kawl lo ruang mawhchiat ko si lo ti. Amah belte sungkit ka tuah bak mi cu Manchester United ca hin ka tuah khawh tawk te cu ka tuah lai tiah ka ti lai. Mah cu sungkit chet he sungkit chet he ma ka rak lut le ka tuah khawh tawk te cu mah mah a si ko tiah ti le a kun an bek piak lai. Kan chim duhmi te cu kan tuah khawh tawk te thil hi Pathian nih hin tuah zong kan fial i kan tuah ding zong a si i hika zawn te hin Jesuh nih timi te cu ngakṭah cu nan dawt taktak a si ahcun nan sinah um zungzal ko lai. Thil ṭha hi a zungzal i tuah khawhmi thil ṭha um. Sihmanhsehlaw hi nu hi nu nih a tuahmi te hi a caan lio te a si. Zeicahtiah Jesuh sin i zihmui va khuai i va toih kha tuah peng khawh phung si ti lo. Zeicah nithum hrawng te ah Jesuh cu vailam ah thi cang lai caah Jesuh bak nih timi cu amah nan mawhchiat lengmang mi hi ngol ko u. Zeicahtiah a tuah khawh tawk te pei a tuah cu. Hihi philh hlah u, hi thil a tuah ruangah hin hi nu kong hi vulei cung khuaza ramkip thawngṭha an chimnak hmun paoh ah chim chih lengmang si lai ti. Pathian min thangṭhat siseh. Nihin ni tiang zong chim a dai lo cu mu. Kha thil a tuahmi te kha a hmaanmi caan te ah a tuah ding caan te ah a tuah dingmi thil te a tuahnak ruang khan nihin ni tiang zong hi chim a dai lo. Le Luke dal sarih hna kan chimmi te le mah ka duh ngaimi te cu Simon nih a ruahmi cu ti Pathian mi a si maw si lo ti kha hngalh a duh cem caah khan mah cucu Jesuh cu a hung lut bak i a ṭhut bak tikah a rami nu kha le misual nu cu ṭung kaw Jesuh ram i a van i hel i zimui a van khuai bak ah khan Simon nih khan Farasi Simon nih cun zeitindah a ti tiah cun ti rawl hrawn ka kawhmi pa hi Pathian mi profet a si ahcun a pawng i a rami nu khi misual a si khi a hngal hnga lo maw tiah a ruah i zei ruangah dah a ṭhawl hnga lo Ziah kai kawh sual ko lo maw ti si lai cu. Rawl ka kawhmi hi Pathian mi profet taktak a si ahcun a pawng i a rami nu hi misual a si a hngalh awk si. Zei ruangah dah a ṭhawl hnga lo tiah a ruat. Australia voi khat thawngṭha chim ka kal ah pakhat nu nih rawl a ka khawh le ka nu nu nih siapeng ka dum na ka zoh piak la maw ti le tu ba cu an ṭam cu cing len ko na ka zoh piak la maw ti ka zoh piak ko la ti ka hei zoh le ah a ṭha ngai e ka hei ti le kei hi holh ka thiam tuk ve lo le lungmui ka thiam tuk ve lo le a na dum cu ṭha ngai hi te ka hei ti le ka hei luk tak le a hung kir le ai ci nan tuk le ka ruah ning bantuk na si lo ziah me ka ti le ka duh na ka an ṭam ruang na tong na tong na tong le thla na cam ruang ka ti cawn ah duh na thlacam phung si lo cu ah sia chan ding cu ka zohter le pakhat te te na tong la thla ai cam na la thla chuan pek la hai lo tuk la na ti ve rua la ka ti la hai lo mui lo tuk a si maw ka thei ve lo le ah thlacam na duh ahcun ka duh thla cam piak ti ko ma Cu ka zoh piak ti le kan zoh piak ko cu te ka ti le. Amah ta dah cu ka rak tling lo ngai ve le. Rawl hon a kotu Simon zong nih hin a tahnak sung te cun Jesuh hi tling bak lo. Profet a si maw si lo ka sawm lai i a biachim hotel ka zoh lai. A ṭhut um ding ka zoh lai i ka hngalh ko le a ti lio ah a pawng i a rami nu misual nu kha a ṭhawl lo tikah zei ruangah dah profet a si ahcun a pawng i a rami misual mi nu hi a hngalh hnga lo zei ruangah dah a ṭhawl hnga lo tiah a ti. A poi ngaimi cu rawl hon a kauhtu pa Simon nih hin ai buaipi cemmi hi amah sual si lo. Amah sual zong ai buaipi lo i Jesuh dawtnak zong ai buaipi lo i Anih nih ai buaipi cemmi cu ai nih a rami midang sual le rawl hrawn a kawmi hi Pathian mi si hnga maw si lo ti bak a si. Laimi cheukhat zong hi tulio kan buai ngai mi cheukhat cu Facebook hrawnghrang i minung pathum hrawng hei tar lasak thiam pathum hei ti hei tar nang aho dah uar dah ti bantuk pawl si ko. Pakhat te te khin kan ti cio le Norway ah ka kal le kan hawinu nih sia peng sia ṭha lei fai na thei maw thei e yang thei la lo hawi pa pei si su ti le thlarau mi ngai ka rak ruah thlarau mi si lo ti ya thlarau mi si lo na su zeitin khan thei ka ti le ro ron ka khawh le ro ela thlam ka cham pia ka ti le thlacam ka cha ka ra ai bil ti a ka ngut tak le ti mah le ta na khun cia rum ko ama to bel si si ko la ka tina ah thlarau mi si thlacam cha ka ra bil phu si lo ti si da ana kan ta che cia le te khan mah le ta khun cia si ko Simon zong nih cun Jesuh cu a tah bak ve nak cu ro ka kawl lai a ka chim ka zoh lai Pathian nih si si lo ka hngalh ko lai a ti a ti cuahmah lio ah misual nu cu a ra i a pawng pakhat zingmui a khuai a san a hnawh len tikah Jesuh nih a ṭhawl lo tikah khan ziamah hihi ka kawhmi hi Pathian mi si dawh a si ṭung lo tiah ruat le mah cu lio te ah cun Jesuh nih an ruahnak cio kha thei. Jesuh zultu hna nih zeidah an ruah ve ti ahcun tu ka chimmi kha si ko. Zingmui 300 man cu a par tuk ve caah khiti suaksamnak cun zuar si law ngakṭah cawm si law ngakṭah kha bawm si law zeitluk in dah a ṭhat lai ti an ti ti. Mah cu an ruahnak cio cu Jesuh nih a hngalh tikah zeitindah a ti hna ti ahcun Simon na sinah bia ka khat te chim ding ka nei tiah a ti. Simon nih cun chim ko Bawipa zeidah chim na duhmi si ti ti lai. Phaisa cawitu pa sinah hin minung pahnih nih phaisa an cawi ti. Pakhat nih 500 a cawi i pakhat nih 1000 a cawi lai va si ko ti. A si ahcun 500 a cawitu siseh, 1000 a cawitu nih siseh, phaisa an va cawinak pa sinah khan an cham kho veve lo ti. An cham kho veve lo tikah an va batnak pa nih khan an pan hnih te na ngaihthiam hna i 500 ngaihthiammi maw ai lawm deuh lai, 1000 ngaihthiammi dah ai lawm deuh lai tiah na ruah tiah bia hal i Simon nih fawi tein a chimmi cu ziah tam deuh ngaihthiam a simi cu ai lawm deuh ko lai te tiah a ti. Keimah a ka ti hnawh ti hngal lo le Asilate nang tham cu ti Farasi na si i sual hi tlawmte lawng ka nei tiah dai rua ti. Moses nawlbia hi tampi ka zul kho tiah dai rua ti. Rawl hrawn na ka kawhmi zong hi dawtnak taktak na ka kawh ṭung lo ti. Rawl hrawn na ka kawh i na inn ka hong lung ni bak in ka kut ṭawlnak ti zong na suak lo. Ka ke ṭawlnak ti zong na suak lo. Ka lu ah chiti zong zeihmanh na ka thu lo. Sihmanhsehlaw anih cu ti na inn i ka hong luh bak in a ra i zihmui na thum man a kua i a ka thuh hnu ah a mitthli a hul lo hin a hmu maw? Hi thil a tuahmi nih hin sualnak tampi a tuahmi ngaihthiam a si ti kha pei a langhter cu ti. Pathian mi thangṭhat siseh. Rom dal nganak ah cang 20 ah nawlbia cu a hung um i sual kha a hung karh. Sual a karhnak hmun paoh ah Pathian vel a karh chinchin ve. A tangah han pehcawihmi cu cuti si ahcun Pathian vel cu karh chinchin seh tiah sualnak cu kan tuah chin lengmang lai maw? Tuah naisai hlah a ti. Sual a karhnak hmun paoh ah Pathian vel a karh chinchin timi cu kan sual chinchin lai i Pathian a kan dawt chinchin lai ti si loin misual kan sinak tam deuh kan i theih paoh le Pathian nih a kan ngaihthiamnak kha tam deuh kan co ve tikah hi tluk misual ka si nain Pathian nih a ka ngaihthiam ti kan hngalhnak nih khan ke kuainak hmun a kan hruai ti. Pathian min thangṭhat siseh. Hi nu zong hi hi tluk misual ka si nain maw Jesuh nih a ka ngaihthiam ti bak kha a ruat i aho kong hmanh a ruat lo. Hi tluk hlawhhlang misual ka si nain maw Jesuh nih a ka ngaihthiam ti le a sualnak le Jesuh ngaihthiamnak bak kha a ruah tikah zihmui zathum ah cu a kawi. Jesuh nih timi cu Simon, nang nih cun rawl hrawn na ka kawh hna law ka kut ṭawl dingnak ti zong na suk lo i ka lu ah chit thu ding zong na ka pe lo. Sihmanhsehlaw anih cu zihmui a khuai hnu ah dakaw a mitthli in ka ke a hnawh hi. Cucaah hi thil tampi a tuahmi nih hin a sualnak cu tam deuh ngaihthiam a si ti kha pei a langhter ve cu. Zanga a bami zong nih a cham kho hlei lo. Thongkhat a bami zong nih a cham kho hlei lo. An batnak pa nih a ngaihthiam hna tikah minung hi sualnak tampi a tuahmi zong nih hin sual man thihnak leiba a cham kho hlei lo. Sualnak tlawmte a tuahmi zong nih khin sual man cu thihnak leiba an cham kho hlei lo. Sihmanhsehlaw sual man thihnak leiba a kan champiaktu Jesuh khi sual tam deuh ai hngalmi nih cun hi tluk misual ka si nain maw Jesuh nih a ka ngaihthiam tiah kanmah lei ah Pathian ve kha a kharh in cu a karhmi nih cun kehkuainak man a chuahter in cu a kehkuaimi nun nih cun peknak a chuahter i zihmui zathum man cu a khuai tikah Jesuh nih hihi philh hlah u. A tuah khawh tawk te a tuahmi si i a tuahmi hi ai dawhmi zong a si i a hmaanmi thil zong a si caah vawleicung khuazaram kip ah thawngṭha an chimnak paoh ah hi nu kong te hi an chim zungzal lai. Vawleicung ah hin kum zeizah kan nun lai ai thei lo i kei hna hi tu hi chiangmai i ṭhat lo phun kai la ve zong i thawngṭha nai zei ti ma chim khawh te lai ti ka ruat ka thei ve ti chim ka duhmi te cu vawleicung ah hin kum zeizah pi kan va nun kan va nun lo ah na tuah khawh tawk te ka tuah khawh tawk te kan nun chung te kan tuah man dingmi a biapi taktak. Kawlram independent a kan lakpiaktu Bu Aung San khi kum 32 a thi ah kan 32 mu kum 32 te kha a nung ko nain Kawlrampi independent a kan lakpi a kan lakpi. A nun chung te khan a tuah khawh tawk Kawlram ca rak tuah i nihin ni tiah luatnak kan hruaitu si ko. Le tu zing ah sawm ka duhmi hna cu hika Korea kan um chung ah siseh, hmailei kan nunnak ding caah siseh, kan tuah khawh tawk thil hi zei a si ti te hi ruat ve hna usih law. Mah cucu kan tuah khawh tawk a simi thil kan tuah dingmi hi a biapi taktak mi si. Caan hi Pathian nih hin lamkam i ummi tarawngsa ca zong ah hin nikhat ah nasi 24 pek hi. American tamara ca zong ah nasi 24 ṭhiamṭhiam pek hi. Ahohmanh Pathian nih a hlei a chap hlei hna lo i cu a hlei a chap hlei lomi hna karlak ah cu nasi 24 cio an kan pekmi chungah cun kan tuah dingmi thil a simi le kan tuah khawh dingmi kan hngal i kan tuah ahcun tanghra kan kai kum ah hin tanghra ka kai timi ka classmate pawl hi ka diary ah minung pakul an min ka ṭial. Ka diary ah minung pakul ka ṭial i kum hra a ro in zeidah kan lawh cio tiah kum hra chungah tanghra ka kai pimi ka classmate pawl cu ka van zoh ṭhan hna i an min pakhat te ka van zoh ṭhan hna i Lai nawn ruangah zeiphet a phanmi zong an um. Si ṭhalo tong ruangah hlephet ah thimi zong an um. Cu lak chung cu tlawmpal ah cozah cozah rian ah bawi deuh a ṭuanmi zong an um hi. Hiti kan van i tonnak hmanh ah kan van chawnh ngam deuh vak lomi zong an um ve ko. Bible sianginn ka luh ti Bible sianginn ka luh ni pakin minung pakul ka diary min ka ṭial ṭhan i Bible sianginn ka kai kan Kan luh ni bak in minung 20 ka ṭial ṭhan i kum hra a rauh in Bible siang ka kaipi mi BJ kum khatnak i minung 20 in ka ṭialmi cu ka van zoh ṭhan in kum hnihnak ah nungak he zaam hei ti bantuk maw? Pakhat kha kum thumnak ah zu ding le an chuah hei ti bantuk maw? Zohkhan maw? Mi cu pakul ka ṭialmi chungah cun zat ceu lo hi BJ ṭhat ah a la mi si. Kum 20 hnu ah ka van zoh ṭhan i US na a cheu an phan. Bible siang kai le kai lo zong thei ti hna lo. Ka va kal ni khan an thei maw ti ka van hal nai kan theih ko. Ziah zei thla nan thei ti le eh Bible siang ka rak kai pi thei si cu. Bible siang kai mi si. Oh. Ziah zuit but motor mong le pe tu khan thei le. Motor na mong kho ti lo cu Bible siang kai mi si a si zong kan theih tuk lo ti kha an um le. Ka van chim duhmi cu zei ka si ti ahcun atu hnu kum hra khin na dirhmun zei dah si te lai? Ka dirhmun zeidah a si te lai ti khi atu na caan i na tuah khawh tuk. Atu letsi na ca i na tuah khawh tawk na tuah i nai zuamnak nih khin atu i hmailei kum hra na dirhmun ding khi let's see atu caan na hmanmi a result lo si te lai cu. Nihin ni i atu i kan dirhmun hi a liam cia caan zeitin kha kan rak hman ti ni a result ṭhiamṭhiam dawh si cu. Cucaah cun thlarau ah siseh, taksa ah siseh, kan tuah khawh tawk te kan tuah dingmi khi a biapi ngai mi si. Le pakhatnak ah thlarau ah kan i lawmh peng khawhnak hnga ding caah vawlei lei thil tu ahcun rian ṭhat caan um lai, ṭhat lo caan um lai, ṭhuan deuh caan um lai, ṭhuan lo deuh caan um lai. Kan ngan a dam deuh bak caan um lai, kan zawt deuh caan um ve ko lai. Vawlei si. Sihmanhsehlaw Pathian ah kan i lawmh peng khawhnak hnga ding caah pakhat te chim ka duhmi cu hi nu te lungput te hi nei si law hi tluk misual ka si nain maw Pathian nih a ka dawt ti hi ruat peng law cu kan ruahnak te nih cun nangmah lawmhnak an pek lai. Cu lawmhnak na neihnak nih cun thazaang a si lai i thlarau siseh taksa siseh kan tuah khawh tawk te kan tuah ve a si ahcun na chungkhar ca maw, na Khrihfabu ca maw, na khua ca maw, na tuah khawh tawk te kan tuah ve mi nih khan vawlei ah minung kan um kan nung zungzal lai lo cu. Kan thih tik kan thih hnu tiang zongah hi nu te zong hi a tuah khawh tawk a tuahmi ruangah nihin ni tiang vawlei cung khuazaram kip thawngṭha chimnak ah chimchih a si bantuk tein kan tuah khawh tawk te kan tuahmi nih hin kan thih hnu tiang zongah kan min hi vawlei um ve seh lo ti kha chim ka duhmi si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlawh ka chawnh piak seh.